Putin arvas, et suudab Ukrainat hirmutada. Droonirünnak Kiievi vastu purustas kultuurimälestise ja tappis veelgi rohkem tsiviilisikuid. Kahjuks pole selline asi Ukraina sõjas midagi uut. Aga Ukraina polnud valmis seda kõike niisama taluma. Vastuseks järgnes välgrünnak. Kohene, jõhker ja kestis mitu päeva. Ukraina droonid ründasid Venemaad, Krimmi ja okupeeritud alasid. Putin tahab tappa tsiviilisikuid, kuid Ukraina keskendub strateegiliste sihtmärkide hävitamisele, mis aitavad sõja võita, ja nende välgrünnak pani Venemaa leekidesse. Ukraina on viimastel nädalatel olnud sunnitud taluma liiga palju Venemaa drooni- ja raketirünnakuid. Mõnede teadete kohaselt lasi Venemaa ainuüksi nädalal enne 3. juulit Ukraina pihta 1371 raketti ja drooni, mis oli üks suurimaid rünnakunädalaid seni. See rünnakulaine järgnes mõnele nädalale, mil Venemaa oli veidi tempot aeglustanud ning kuulujuttude kohaselt hoidis ta end tagasi, et korraldada ühel nädalal palju suurem rünnakulaine. See nädal saabuski. 1. juuli ööl vastu 2. juulit tabas Venemaa Kiievit tugevalt. 496 kaugmaadrooniga ja 74 raketiga rünnati 28 objekti Ukraina pealinnas. Rünnak oli laastav. Vähemalt 30 inimest sai surma ja üle 90 igastada. Mis ajendas Ukraina presidenti Volodymyr Zelenskit taas kord üles kutsuma Ukraina liitlasi andma lubatud Patriot-rakette, et Ukraina saaks Venemaa raketid peatada. Zelenskil on õigus. See 1. juuli rünnak Kiievile järgnes veel ühele laastavale rünnakule, mis toimus pool kuud varem Ukrainas. Kiievi ja teiste Ukraina piirkondade rünnakutes hukkus vähemalt 11 inimest. Neist 4 Ukraina pealinnas, kuid lisaks hävitati ka kultuurikeskus, mis näitab Putini hoolimatut suhtumist riiki, mida ta jätkuvalt rünnakutega tabab. 11. sajandi Tormišani katedraal, mis on osa Kiievi Pečerski lavrast, sattus tule alla. UNESCO maailmapärandi nimistusse kuuluv ja paljudele Kiievi elanikele palvepaigaks olev katedraal jäi pärast üle-ukrainalist rünnakut, milles kasutati 611 drooni ja 70 raketti ühelt küljelt suure auguga ning selle katusel olid nähtavad leegid. See on Putini strateegia. Tappa tsiviilisikuid üle kogu Ukraina hirmuäratavate drooni- ja raketirünnakutega. Venemaad ei huvita täpsus. Sõjaliste sihtmärkide tabamine on lihtsalt boonus. Kõik, mida Putin tahab teha, on külvata kaost tsiviilisikute seas sõjas, mille ta ise alustas. Neid 2 jõhkrat rünnakut ei saanud vastuseta jätta. Ukraina teadis seda. Ja vastuseks sellele on Ukraina alustanud mitmepäevast rünnakut, et kätte maksta nii nendele Kiievile suunatud löökidele, kui ka kogu ülejäänud Ukraina vastu jätkuvatele Venemaa rünnakutele. Naftatöötlemistehased, sõjaline infrastruktuur, annekteeritud Krimm ja okupeeritud alad, kõik põlevad pärast mitmepäevaseid kaugmaa rünnakuid, millega Ukraina andis Putinile selge sõnumi. Teie ründate tsiviilisikuid, meie hävitame strateegilisi sihtmärke. Alustame naftatöötlemistehastest. Just seal teeb Ukraina sõjakäiku kõige enam mõjutavat kahju. Vaid veidi vähem kui 2 nädalat pärast Venemaa jõhkrat rünnakut Kiievi ja selle katedraali vastu lasi Ukraina droonid Slavjanski ja Jaroslavli naftatöötlemistehaste pihta. Mõlemal juhul tõi Ukraina esile oma kaugmaa võimekuse. Esimene neist rafineerimistehastest asub Ukrainast 300 kilomeetri kaugusel, teine aga 700 kilomeetri kaugusel. Slavjanskis puhkes rafineerimistehases suur tulekahju ning droonide rusud põhjustasid kahju ka mõnedele hoonetele. Jaroslavlis suleti linna sisse- ja väljapääsuteed, kui Ukraina droonid oma jälje jätsid. Ja see polnud veel kõik. 1. juulil sihtisid Ukraina droonid Ufa naftarafineerimistehast juba teist korda nädala jooksul. See rafineerimistehas asub umbes 1300 kilomeetri kaugusel Ukrainast, teatas Zelenski X-i postituses. Ning rünnak tegi seda, mida Ukraina droonid kõige paremini oskavad. Põhjustas suure tulekahju kergesti süttivate materjalidega täidetud rajatises. Selle rünnakuga hävitas Ukraina ühe Venemaa suurima määrdaine tootja, mille toodangut kasutatakse paljudes relvades ja sõidukites, mida Putin rindele saadab. Kuid Ukraina ei olnud sellega veel lõpetanud. Venemaa teine rünnak Kiievi vastu toimus samal päeval, kui Ufa oli teist korda sihtmärgiks ning kättemaks oli omal kohal. Sihtmärgiks valiti Kostovo naftatöötlemistehas Nižni Novgorodis. 2. juulil tabas Ukraina seda rafineerimistehast nii tugevalt, et kahjustada sai tehase peamine AVT6 toornafta esmase destilleerimise seade. See üks seade moodustab 53% rafineerimistehase töötamisvõimsusest, mis töötleb 15 miljonit tonni toornaftat. See on nüüd rivist väljas, koos AVT5 seadmega, mis vastutas veel 25% Kostovo tehase töötlemisvõimsusest. Kostovo on suletud. Võib minna nädalaid enne, kui Venemaa suudab selle taas tööle saada. Ja see ongi täpselt see probleem, mida Putin praegu kindlasti ei vaja.
Tema julm rünnak Ukraina tsiviilelanike vastu Kiievis on traagiline ja selge sõjakuritegu. Aga Ukraina vastab sellele, keskendudes põhieesmärgile. Võttes sihikule Vene nafta, teab Ukraina, et ta suudab kurnata Vene sõjamasinat, piirata rahavoolu Kremli kassasse ja anda Venemaa rahvale pidevalt märku, et nende presidendi alustatud sõda pole sugugi läbi. Seda kõike ilma neid inimesi otseselt ründamata. Vene nafta töötlemine on hävingu valdkond. 3 rünnakut, millest oleme seni teatanud, on alles algus. 6. juuli raportis esitas Newsky huvitavaid numbreid. Sellest teatatakse, et Ukraina on 2026 aasta esimese 6 kuu jooksul korraldanud 194 rünnakut Venemaa naftarafineerimistehaste vastu, mis on 11 korda rohkem kui samal perioodil 2025 aastal korraldatud sarnaste rünnakute arv. Võrduseks, see teeb keskmiselt veidi üle 32 rünnaku rafineerimistehastele iga kuu. 2026 aastal, mis näitab, et Ukraina pole lihtsalt suurendanud Venemaa naftasektori sihtimist. See on muutnud tulekahjud rafineerimistehastes Venemaal igapäevaseks nähtuseks. Ufa ja Kostovo rünnakud lisavad vaid numbreid, kuna Ukraina jätkab samade rafineerimistehaste korduvat ründamist, et tagada, et Venemaa ei suudaks midagi enam täisvõimsusel tööle panna. Ja mõnikord, nagu nägime Kostovos, tabab Ukraina nii surmava täpsusega, et kogu rafineerimistehas peab tegevuse peatama. Ainult mai oli Ukrainale rekordiline kuu. Newsky teatab, et sel kuul registreeriti 16 edukat tabamust Vene rafineerimistehastele, mida nende väitel on rohkem või kogu 2025 aasta jooksul kokku. See on mõnevõrra eksitav väide, kuna Ukraina hoogustas oma rünnakuid rafineerimistehaste vastu aasta teisel poolel. Siiski on siin olulised just need tabamused. Vene õhutõrje on Ukraina droonide tõttu ülekoormatud ja üle jõu käiv. Ja teas näeme seda numbrites. Venemaa kaitseministeerium väidab, et riigi õhutõrje tulistas mais alla 14 195 Ukraina drooni ning juunis juba 17 832. Need numbrid on hullumeelsed. Need on rohkem kui 2-kordsed ja juuni puhul peaaegu 3-kordsed võrreldes droonide arvuga, mille Ukraina lasi välja jaanuaris ja veebruaris. Ja muidugi me teame, et Venemaale meeldib oma tõrjenumbreid ilustada. Nii paljud Ukraina rünnakud kirjutatakse droonide rusude arvele, kuna Venemaa üritab jätta muljet, et nende õhutõrje saab kõigega hakkama. Ei saa. Põlevad rafineerimistehased tõestavad seda. Venemaa inimesed hakkavad valu tundma. Rafineerimistehaste seiskamisest tingitud ulatuslikud kütusepuudused ja Ukraina keskne rünnakukampaania Venemaa kütuseveokite vastu põhjustavad Venemaal kaost. Puudus on tõsine. United 24 meedia teatel on bensiinimüügi piirangud juba kehtestatud enam kui 40 Venemaa piirkonnas ning see arv kasvab veelgi, kui Ukraina jätkab oma rünnakuid rafineerimistehaste vastu. Vene toornafta rafineerimine kukkus juunis võrreldes 2025 aasta sama kuuga 25%, jõudes madalaimale tasemele viimase 20 aasta jooksul. Bensiini tootmine langes 17%. Kolmandik Venemaa rafineerimistehastest seisab nüüd Ukraina droonide tõttu jõude ning kütusehinnad tõusid juunis aastaga 20%. See on Ukraina kättemaks Putini rünnakute eest tsiviilisikute vastu. Venemaa inimesed tunnevad valu ilma, et neid tabaksid raketid ja droonid. Iga kord, kui tanklas neile kütust ei müüda. Iga kord, kui nad peavad kokku kraapima veel mõned rublad, mida neil pole. Ja iga kord, kui neile öeldakse, et nad peavad koju jääma, kui Ukraina droonid lendavad järjekordse rafineerimistehase poole, on see sõja meeldetuletus. Ukraina kättemaksurünnakud selle eest, mida Venemaa on Kiievis teinud, olid sõjaliselt brutaalsed. Need hävitavad strateegilisi sihtmärke ja jätavad Venemaa ilma kogu Putini sõjaelujõust. Mida rohkem naftat põleb, seda vähem saab Kreml teenida maksutulu tootelt, mida enam pole olemas. Aga kui sa arvad, et Ukraina kättemaks Venemaa Kiievi rünnakute eest piirdus vaid olemasoleva kampaania jätkamisega, siis sa eksid rängalt. Vähemalt 15 tsiviilisikut Ukrainas on Venemaa rünnakute tõttu surnud. Veel 10 inimesed on vigastatud ning Ukraina pani Venemaa maksma, sihtides mitte ainult naftat, vaid rünnates kõike muud, mis võimaldab Putinil oma sõda pidada. Aga enne kui me selle kõigega edasi läheme, tuletan meelde, et te vaatate saadet The Military Show. Kui sa pole veel tellinud, siis nüüd on ideaalne aeg vajutada nuppu ja panna märguannete kell tööle. Veelgi rohkemates rafineerimistehastes möllavad tulekahjud ei ole ainsad leegid, mida Venemaa on sunnitud kustutama. Rafineerimistehaste kättemaksupäevadel, mille Ukraina Venemaa vastu vallandas, ründas ta ka sõjatööstuse rajatisi üle kogu riigi. 7. juunil lasi Ukraina hävitavaid Flamingo FP-5 rakette Titan-Titanskoje tehase pihta, mis asub Venemaa Volgogradi linnas. Need raketid, mis suudavad lennata umbes 3000 kilomeetrit ja kannavad 1150 kilogrammist lõhkepead, on olnud hävitav täiendus Ukraina kaugmaa relvastusele.
Juuni lõpp tõestas, miks see nii on, sest flamingod hävitasid tehase, mis toodab suurtükisüsteeme ja muud spetsiaalset sõjaväevarustust. Jällegi näeme Ukraina vastuse geniaalsust Putini jõhkrusele. Kui Venemaa tapab tsiviilisikuid Kiievis, siis Ukraina teeb nii, et Vene sõdurid surevad rindel kiiremini, sest neil pole vajalikke relvi. 3 päeva hiljem tegutses Ukraina taas. Endiselt raevunud Venemaa katedraali rünnaku pärast saatis Ukraina droonid Penza raketitehasesse, mis toodab Vene raketiheitetes kasutatavaid komponente. Kui komponendid eemaldada, ei saa Venemaa rakette tulistada. Vähemalt selline on loogika, ja seda saaks Ukraina rakendada, kui ta ründaks seda tehast ja teisi sarnaseid korduvalt. 3. juulil toimus Venemaa 1. ja 2. juuli Kiievi rünnakute eest otsesem kättemaksurünnak, kui Ukraina droonid tabasid Belgorodis asuvat energiaobjekti, kus toodetakse seadmeid, mida kasutatakse Venemaa elektrijaamades. Ja samal ajal teatas The Sun, et Ukraina droonid tabasid ka umbes 10 alajaama ebaseaduslikult annekteeritud Krimmi poolsaarel. Seda tüüpi rünnakud ei peatu. 5. juuli raportis kirjutab Kyiv Independent, et Ukraina jätkas veel 1 alajaamade rünnakute lainega, hävitades 16 alajaama ja põhjustades elektrikatkestusi üle kogu poolsaare. 48 tunni jooksul kestnud rünnakutes, mis hävitasid ka laskemoonalaod. Sillade sihtmärgiks oli ka üks Krimmi lennuväli. See lihtsalt ei lõpe. Kui Vladimir Putin peidab end ühes oma punkritest, kartes, et järgmine Ukraina droon võib sihtida teda, mitte rafineerimistehast või sõjaväeobjekti, siis Ukraina laseb lihtsalt üha rohkem ja rohkem rünnakuid valla. See on tõeline kättemaks. Mitte üksikud rünnakud, vaid pidev droonide ja rakettide voog, mis tabab sihtmärke üle kogu Venemaa ja okupeeritud aladel. Terrorikülvaja Putin on nüüd mees, kes ise elab hirmus. Ja iga elektrikatkestus või kütusepiirang, mille Ukraina põhjustab, on samm lähemale sellele, et Venemaa rahvas pöörduks oma juhi vastu. Tuleme korraks tagasi Krimmi juurde. Suur osa sellest, millest me selles videos rääkisime, oli võimas sissejuhatus sellele, mis Krimmi sees ootas. Kui Venemaa põles kättemaksust Kiievi rünnakute eest, valmistus Ukraina saatma sõnumit, et ta pole unustanud isoleerimisstrateegiat, mis aeglaselt lõdvendab Venemaa haaret annekteeritud poolsaarel. Oleme juba käsitlenud mõningaid Krimmi rünnakuid, mis järgnesid Venemaa teisele Kiievi rünnakule, kuid me pole neile rünnakutele piisavalt tähelepanu pööranud. Ukraina vaiandas Krimmis veresauna. See lennubaas, mida mainisime, oli Hvardiskaja ning Euromaidani press avaldab rohkem üksikasju selle olulisuse kohta. Väljaande sõnul kasutatakse seda baasi Venemaa erinevate lennuväeüksuste logistika ja hoolduse tagamiseks. Teisisõnu, Venemaa lahingulennud Krimmist ei toimu, kui sellised baasid ei tööta nii, nagu nad peaksid. Ja Hvardiske pole ainus lennuväli, mida Ukraina oma kättemaksurünnakute käigus tabas. Velbeki baas oli samuti sihtmärgiks 25. juuni rünnakus ning Ukraina saavutas seal midagi erilist. Ukraina droonid tabasid otsetabamusega Vene MiG-29 hävitajad selles baasis ning Ukraina avaldas selle kaadrid alles pärast juulis toimunud rünnakuid Krimmi poolsaarel. Need kaadrid meenutavad väga palju seda, mida oleme varem näinud. Me näeme drooni vaadet, kui see läheneb. Vene hävituslennuk, katmata ja kaitseta, ilmub vaatevälja. Siis läheb kõik pimedaks. See on meie märk sellest, et Ukraina droon tabas otse ja plahvatas, kui see puutus kokku MiG-29-ga. Noh, Venemaa. See on veel üks platvorm, mida sa kasutasid rakettide ja liukpommide laskmiseks, mis on nüüd hävitatud. Mis puudutab sildu, siis Ukraina droonid tabasid täpselt 2 silda Donetski oblastis. Üks sild ületas Kurski ja Lantšuki jõe Husonokovo lähedal. Teine aga ületas Kalmõki jõge Staromorivka lähedal. Mõlemad silda kasutab Vene sõjavägi sõdurite, laskemoona, relvade ja sõjavarustuse transportimiseks. Mis pistmist on sellel Krimmiga, kui rünnakud toimuvad nii kaugel? See kõik on seotud Ukraina logistikablokaadi programmiga. Ukraina isoleerib Krimmi, hävitades logistilised arterid, mis kulgevad okupeeritud alade kaudu. Neid sildu oleksid kasutanud veoautod teel Krimmi poole või sealt ära teistesse okupeeritud Ukraina piirkondadesse. Nüüd on need kadunud. Täpselt nagu paljud teised sillad enne neid. Lisage siia juurde need 16 Krimmi alajaama, mida me mainisime. Need olid vaid 16 37 energiarajatisest, mida Ukraina tabas okupeeritud aladel 1. kuni 5. juulini ja kättemaks Kiievi eest oli peaaegu täielik. Ukraina lisas pühapäevasele rünnakule, mis suruti otse Putini kurku, veel plahvatusliku kirsina tordil. 3 laskemoonalao hävitamise Donetskis, Luhanskis ja Hersonis. See, mida me siin näeme, on Krimmi isoleerimiskampaania laienemine. Ukraina keskendub muidugi endiselt poolsaarele, kuid nüüd lõikab ta läbi logistilisi artereid sügavamal lõuna- ja ida okupeeritud aladel, muutes Putini jaoks veelgi raskemaks oma sõdurite varustamise rindel. Jällegi, see on Ukraina kättemaksuvorm. Venemaa ründab tsiviilisikuid.
Ukraina hävitab Vene sõjamasinat. Tahaksime teile öelda, et Ukraina kättemaksulöökide ulatus on piisav, et panna Venemaa juhti 2 korda mõtlema enne, kui ta otsustab Kiievile uusi rünnakuid korraldada. Aga Putin on meeleheitel, mis teeb ta ohtlikuks. Kuna tema väed ei suuda maapinnal tegelikku edu saavutada, on Venemaal järele jäänud ainult üks tõhus relv, tema kaugmaarelvade varu. Kahjuks vastas Venemaa 6. juulil Ukraina kättemaksule järjekordse rünnakuga Kiievi vastu. Kyiv Independendi teatel on see teine rünnak vaid 4 päeva jooksul tapnud vähemalt 15 inimest. 5 neist 15 olid lapsed ning nad hukkusid Venemaa poolt korraldatud põrgutules, kus kasutati 68 raketti ja 351 drooni. Zelenski on oma üleskutset korranud. Ukraina vajab rohkem Patrioti tõrjerakette. Aga Putini jaoks ei ole see Vene jõudemonstratsioon, nagu ta arvab. See on meeleheide. Putin teab, et Ukraina kavatseb vastulöögi anda. Ukraina on seda juba tõestanud, korraldades kättemaksurünnakuid kogu juuni lõpus ja juuli alguses. Muide, need juunikuu rünnakud olid osa 6 aega kestnud pealetungist, mille käigus Ukraina hävitas või kahjustas 172 Venemaa kaitsetööstuse objekti ja kütuserajatist ning peaaegu 3000 muud sõjalist sihtmärki. Nii et Putin teab, kui palju Venemaa rünnakud Kiievile tema sõjaväele maksma lähevad, kuid ta ei suuda peatuda. Tal ei ole muud valikut. Nii traagilised, kui need rünnakud ka poleks, on need sama palju provokatsioon Ukraina kättemaksuks, kui viis hirmutada Ukrainat aastal 2026. Ukraina on juba Putinit hoiatanud. 26. juunil teatas Euronews, et Zelenski on heaks kiitnud 40-päevase operatsiooni, mida viib läbi riiklik julgeolekuteenistus ja mille eesmärk on survestada Putinit oma sõda lõpetama. See operatsioon hõlmab nii pika kui ka keskmaa sanktsioone, nagu Zelenski neid nimetab, ning see on juba viinud Krimmi Vene nukuvõimude erakorralise seisukorra väljakuulutamiseni poolsaarel. See 40-päevane kampaania tähendab Venemaa jaoks üht. Palju rohkem on veel ees. Selles videos kajastatud drooni- ja raketirünnakud on osa Ukraina kampaaniast. Kuni juuli lõpuni näeme veel palju rohkem selliseid rünnakuid. Venemaa ei saa nende vastu midagi teha. Putin teab seda, mistõttu tal polegi muud üle kui terroriseerida, lootes, et need rünnakud lõppevad. Aga nüüd on Venemaa juht nii haletsusväärsesse seisu langenud, et ta on leppinud nende rünnakutega ning ainus, mida ta veel teha saab, on proovida narratiivi mõjutada. Nagu Sõjauuringute Instituut märgib, üritab Putin nüüd kasutada Ukraina kaugrünnakuid õigustusena Venemaa rindepealsetele pealetungidele ja tema enda alustatud sõja kasvavatele kuludele. Neid ettekäändeid ei esitata läänele. Putin kasutab neid selleks, et veenda Venemaa enda rahvast, et see, mida ta teeb, on vajalik. Silmakirjalikkus voolab Putini igast poorist. Aga see manipulatsioon ei tööta. Kõik, mida Venemaa rahvas näeb, on Ukraina kättemaks. Rafineerimistehased põlevad, kütus kaob, sõjaväerajatised purustatakse ja Venemaa jääb rindel edasi hätta. Ukraina rünnakute laine juuni lõpus ja juuli alguses oli kättemaks selle eest, mida Venemaa tegi Kiievis, kuid tõeline kättemaks saab olema võit, mille toob kaasa selle Venemaa sõjamasina lakkamatu hävitamine. Ukraina kaugrünnakute kampaania on juba iseenesest muljetavaldav, kuid kui lisada sinna FPV ja keskmaa droonirünnakud, saab selgeks, kui suur probleem on Putinil käes. Anname teil pealkirja. 800 000 kinnitatud sihtmärki tabati 2026. Aasta esimese 6 kuu jooksul. Kui soovite teada, kuidas Ukraina seda tegi, miks see oluline on ja mis edasi saab, siis vaadake meie videot. Ja kui teile see video meeldis, siis kindlasti tellige The Military Show'd ja vajutage teavituste kellukest, et näha rohkem meie kajastusi Ukraina laastavast kaugmaa kampaaniast. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!